You have to behave like you're sitting in your classroom. Okay? Okay? Good. So, are you all okay? Good? Yes. Okay, very well then. Okay, let's start our class. Yesterday we did the force and motion definition. Have you all done it? Show me your exercise book, like show me your copy like this. Okay, yes, miss, I have done. Show me, everyone. That's how I got to know how many of you have done the work. Show me. Hiba, I can't see your, good, very good, nice writing. Everybody show me. Arham, who is Arham? He is new here with us, very nice. Ayan, good. Zainab, very well done. Everybody, Ishal, show me. Amna, Beta, Abraham, everybody show me your work, yesterday work that we had done in the class. That's how I got to know, okay, how many of you with me. Please switch on your cameras, everyone. The Arham, the Samsung, who is with Samsung Galaxy, and I don't know the name of that, who is having a dot. Abdullah, you want to say something? Abdullah, you want to say something? Okay, wait. Today you have changed your name. Okay, yes. Speak up. मिस ये कौन सा काम है जो कल हमने किया था क्लास में. नाइस अब्राहम, गुड, वेरी गुड, वेरी गुड जैनब. मिस ये तो मैंने नहीं करा तो बेटा कल मैंने क्लास में आपको कहा था ना कि आई एम डूइंग सम definition, I'm giving you some definitions that you have to note down. जो आपको you have to copy down those definition that help you out in your coming lectures or to memorize the things जो आपको आगे learning के लिए और मिस समझने. मिस मैंने कर लिया वो मैं भूल गया था. अच्छा मैंने करा. दिखा दो बस. Just show me that page like this. Yeah. फातिमा बेटा, रुकैया, very good. Maheen, Talbiha, show me your. Very good. Hiba, Arham, who is this Arham beta? I can't get your name. It's a girl and a name, having a name Arham. If I'm not wrong, it's Mahamasif. Hanar. Wait a minute, let me unmute her. Is that Mahamasif? I'm unmuting you, Arham. Tell me your name first. But I'm not asking about the worksheet. Okay, Zainab, you can put your copies down. Miss Miss Mahamasif. Mahamasif. Okay. Very Miss good. I got it. Acha, what I'm asking is, yesterday we had done one a work in the class that you have to note down, Maham. You have to show me that work. I'm not asking about this worksheet because we haven't done it. हमने अभी तक ये वाली worksheet नहीं की है. So you have to show me the work which we had done yesterday in our class. Yes, Abdullah, very good. Rukaiya, I can't see you. मिस कल मेरी जी. क्लास मिस मेरा नेट नहीं चल रहा था कल. अच्छा चलें, I'll give you the work. Okay, अभी I'll open that when I share my screen, so I'll open that work. ठीक है, so just quickly take a picture of a screen and then you will have to copy down that work. Okay, and जो अभी हम आज करेंगे वो आगा हमारा continuation work होगा of yesterday's. ठीक है, okay, let's start our screen sharing. Wait a minute, I think few are having an issue to connect with us. Let's see who are they. Okay. So are you guys ready? Good. I'm starting share. Teacher? Yes. टीचर आज पहले साइंस का पीरियड है ना? Yeah. Today I'm taking your science. Well, right now we are having a
English, but I'm not taking it because we have to complete our science as well. So first I'm taking your science and then we will do the Islamiyat, okay? And today I'm going to ask about my Islamiyat homework because except four, nobody has sent me the homework. Okay, what you guys have to do now, let's wait a minute. Where is that? I forgot. Yeah. Acha ji, Maham, beta, take a picture quickly of this because you have to note down all the work. Those who haven't completed yet, kindly take a picture of this page. That's how you can complete your work. Okay, quickly, everybody. And those they have done, they will have to take out the pencil, sharpen your pencil, get ready yourself, open your page and write down a heading of gravity. Let's write a heading of gravity first. I need to change my font size. That's how it will be obvious for you. And need to change the color of it. Okay, let's write gravity. Our What is gravity? Those they have joined now, kindly take out the maths work that we did yesterday. वो निकाल लीजिए उसका. It's a continuation work of yesterday's. ठीक है ना? Now, what is gravity? Can anybody tell me? Raise your hand if you know the answer. Who can tell me about the gravity? Okay. Maheen, you wanna tell me? Okay, let's unmute you. Yes. टीचर मैं आपको ग्रेविटी की कोई एक एग्जांपल बताऊंगी. No, but first tell me what is actually gravity. Acha, okay, tell me the gravity example. When we throw a ball in air, so ball will down. Come back down. हाँ, getting you. तो ग्रेविटी की वजह से नीचे आएगी. Oh, okay. You are right actually. Gravity is actually a pull force. What type of force is gravity? Gravity is a pull force. It attracts things towards the center of the earth. वो क्या करती है? वो चीजों को अट्रैक्ट करती है जमीन की तरफ. हम लोग क्यों नहीं फ्लोट कर रहे हैं? Why? How we can stand on the floor? How we can stand on the ground? हम किस वजह से कर रहे हैं? Because of a force of gravity. We are standing on the ground or earth, you can say. ठीक है, हम जमीन के ऊपर इसीलिए खड़े हैं क्योंकि फोर्स ऑफ ग्रेविटी है. जब ग्रेविटी होती है वो हमें क्या करती है? वो हमें जमीन के ऊपर खड़ा रखती है. हमारे घर में इतनी सारी चीजें होती हैं. in your surrounding you can find so many things. अब वो क्यों नहीं हिल रही होती? वो क्यों फ्लोट नहीं कर रही होती हैं? हवा में तैर क्यों नहीं रही होती हैं? लाइक एज जैसे मून में के ऊपर लोग जाते हैं तो वो फ्लोट कर रहे होते हैं. क्यों करती है? बिकॉज ऑफ फोर्स ऑफ ग्रेविटी. द फोर्स ऑफ ग्रेविटी अट्रैक्ट्स द थिंग्स टुवर्ड्स द सेंटर ऑफ द अर्थ. वो जमीन की तरफ चीजों को खींच रही होती है और उनको उनकी जगह पर रखती है. ओके okay, let's write the definition of it. A force still students are joining, so those they have joined us now, for them we are continuing our work that we left yesterday. Acha ji. Force that makes that pulls. Okay, Zen. बेटा आप लोग क्यों? अच्छा, I think you guys are having some kind of a technical issues. I'm sure.
Why I use blue color for the heading? That's how it will be prominent or obvious for you guys. Ke we are writing. This is a definition, and we are writing about that word. Okay, that force. Okay, the gravity कहाँ गया यार? If मैं तो इसी तरह बेटा सारा टाइम आप लोगों को एडमिट करने में निकल जाएगा. Alishba Hamid joined us. You guys need have to be very punctual बेटा. Be on time. That's how हमारा टाइम भी नहीं वेस्ट होगा और आप लोगों का भी नहीं होगा. Pull things towards the center of the earth. If somebody is asking you, okay, what is, wait a minute. Oh, see, we थोड़ा सा हमारे पास a force that pulls your what is it? A force that pulls the thing that pulls things towards the center of the earth. Okay. If somebody is asking what is gravity, so now what you have to say, it is a pull force that attracts things towards the center of the earth. ये एक पुल फोर्स होती है. वी हैव टू टाइप ऑफ फोर्सेस ना, या तो पुश करेंगे या पुल करते हैं. तो इट्स अ ग्रेविटी इज अ पुल फोर्स जो चीजों को अट्रैक्ट कर रही होती है जमीन की तरफ खींच रही होती है. ठीक है, दैट इज एक्चुअली अ ग्रेविटी. Okay, now let's come to the example of it. For example, into the center. For example, if you hold a pencil and let it go. अगर हम पेंसिल पकड़ेंगे और उस पकड़ते हैं और हम एकदम से उसको छोड़ दें तो क्या होगा? वो पेंसिल कहाँ जाएगी? वो हवा में चली जाएगी या it starts floating or it will fall on the floor. क्या होगा? वो पेंसिल जो है वो जमीन के ऊपर गिर जाएगी. Why? Because of the force of gravity. Okay? क्यों वो जमीन के ऊपर पेंसिल गिरेगी? अगर हमारे हाथ में पेंसिल और हम एकदम उसको ड्रॉप कर देते हैं, छोड़ देते हैं, ठीक है, तो क्या होता है? वो हवा में फ्लोट तो नहीं करना शुरू हो जाती ना, हवा में तो नहीं उड़ना शुरू हो जाती है, तैरना शुरू होती. क्या करती है एक्चुअली? वो पेंसिल जो है वो जमीन के ऊपर गिर जाती है. ठीक है, because of force of gravity. Okay, everyone getting me? It will fall to the floor gravity pulls it down. Gravity pulls it down. Okay, so हमारे हाथ में कोई भी चीज होगी, हम कोई भी चीज जमीन के ऊपर किस वजह से रख सकते हैं? जस्ट बिकॉज ऑफ द फोर्स ऑफ ग्रेविटी. इट कैन स्टे ऑन द ग्राउंड और इट कैन स्टे ऑन द फ्लोर. अगर फोर्स ऑफ ग्रेविटी नहीं होगी तो जो हमारी सारे सराउंडिंग में जो भी ऑब्जेक्ट्स हैं, जो भी थिंग्स हैं, दे स्टार्ट फ्लोटिंग इन द एयर. ठीक है, एंड सो एज वी, बिल्कुल हम भी ऐसे ही करेंगे. हम भी जमीन के ऊपर ना तो खड़े हो सकेंगे और ना ही हम कुछ कर सकेंगे. ओके, हम भी फ्लोट करना स्टार्ट कर देंगे. हु रेज द हैंड? लेट्स सी, आर यू ऑल विद मी?
Are you all doing your work? Yes, Abraham, you wanna ask me something? Let's see who wanna. Okay, Abraham, I'll give you a chance. Let me see who wants to ask me. Rehan, you wanna ask something? Okay, acha ji. Alicia wants to ask. Yes, Alicia, what you want to ask? Ehsan, I'll ask you. Ji, Alicia, speak up. Ji. Assalamualaikum, Miss, Walaikum please assalam. repeat the lecture. Actually, yesterday you were with us? No? Acha, do one thing. Actually, I am giving you a brief definitions of all the forces. Like we had done I'd explain you the force and the motion, है ना? In our earlier classes. मैंने आपको अपनी previous classes में I'd explain you force, motion, gravity, and friction. In my yesterday Yes, class, I gave teacher. a brief definition of force and motion with an example. Now today I'm continuing my work with the gravity and frictions definition with an example. What you have to do is, you were not in the yesterday class, so just take a picture of a screen. That's how you can get the definitions of all. Okay, here I have a force definition, then the motions and the gravity. ठीक है, फिर now we are moving towards the friction. Okay, जल्दी जल्दी से हम एक पिक्चर ले लीजिए इस स्क्रीन की, तो then you guys can have a definition. अच्छा, Ehsan, I'll give you a chance. Wait a minute, Ruqayya also wants to say something. जी, Alicia. Miss, I was present yesterday. But not in my class. Miss, You were in the Miss, science class? I am present yesterday, but You were there. Miss, my electricity has gone. Okay. Na, so but you were okay. I got it. Okay, doesn't matter at all. Just take a picture. That's how you can have a work. You can have a definitions, a brief definitions of all that help you in your future understanding. Okay, जल्दी से quickly picture ले लीजिए. Then we have to move on. Next we have a gravity. Ruqayya beta, what you want to say? I want a picture of you all. Please turn on the video. Yes, Ruqayya. Speak up, dear. 5. Quickly open your video. Good. Who is this Samsung Galaxy? Open the video. Are you all with me? Have you done the gravity definition, everyone? जी रुकैया बेटा बोलो, क्यों अनम्यूट नहीं हो रही हो आप? मैं चेक. Yes. जी रुकैया. Yes, gone now. Yes, Ruqayya. Oh my God. What should I do with you? Miss, Miss, I want to ask you something. That what will we want to do in science works? Sorry? मिस मैं आपसे ये पूछ रही हूँ कि साइंस के वर्क में हम आज क्या करेंगे? We are doing work, dear. कल हमने yesterday we did a brief short definition of force and motion. मैंने आपको एक छोटी सी definition दी थी with an example that makes your concept more clear. ठीक है? Yes, miss. आज मैंने अभी gravity की look on your screen. You can have a gravity definition with an example. Just quickly write it down. ठीक है? Now we are moving towards the friction. फिर उसके बाद हम friction की करेंगे. ठीक है? जल्दी से कर लो. Very good. Miss, I have already done tomorrow. Yesterday work. Very good. So now have you done the gravity? Okay. Quickly, बस जल्दी से आप complete कर लीजिए. Then we are. अच्छा, where is Abraham gone? He wants to ask me something. Okay, where is he? Yes, Abraham. Speak up, dear.
टीचर आपके सिग्नल बहुत बुरे आ रहे हैं। मेरे बुरे आ रहे हैं सिग्नल? क्यों, क्या हो रहा है? आपकी बहुत आवाज कट कट के आ रही है, ना आपका ये जो लैपटॉप की वीडियो है सही से नजर आ रही है। कभी कभार आपका ये आपकी वीडियो भी बंद हो जाती है और ना आपकी आवाज क्लियर होती है। ये एवरीडे हो रहा है या आज हो रहा है? Arham. Okay, let's ask to other students. Are you guys are having a okay? Let me stop sharing. Okay. Zeba wants to ask something. Let's give you a chance to Arham. Where is Abraham? Sorry. Okay. Are you guys having this issue every day, or it's only for today? Hello, can you guys hear me? Okay, let's start definition of friction. I'm again sharing my screen. Acha Paik, you wanna say something? Wait a minute. Yes, G. Speak up. You seems to be very naughty, Paik, every day. Whenever I see you. बस आपने जो ग्रेविटी वाला था ना, ग्रेविटी वाला मैंने अभी नहीं करा था। अभी मैं I'll again start sharing my screen so you can copy down, okay? मैं भी कर रही हूँ. अच्छा, wait a minute. Just give me a minute. अच्छा, wait a minute. Let me unmute you all then. अच्छा, Alishba, wait a minute. Where are you gone? Yes, here she is. Ji. Why, Fatma, your brother is with you? टीचर अभी मैंने ग्रेविटी वाला नहीं किया। Okay, I'm again share my screen so then you can easily do it. Okay. Abdullah, yes, dear. Yes, Abdullah. मिस आपकी आवाज बिल्कुल कट कट कर आ रही है। मेरी आवाज बिल्कुल कट कट कर आ रही है बेटा. I don't know because of some technical issue. Yeah, maybe. I have some net issues. Maybe that's why you can't hear me properly. But make sure कि आज हमने सिर्फ ये definitions करनी है जो आपको कॉपी करनी है, ठीक है? ओके. अभी तो हम साइंस की क्लास में डेफिनेशंस ही करेंगे. 2 more one we had done and now we are going to do the another one. बस मैंने ग्रेविटी वाला नहीं करा। अपनी स्क्रीन दोबारा शेयर कर रही हूँ. यू गाइस कैन इजीली अटेम्प्ट डू इट. अच्छा जी, वेट अ मिनट. Hiba, you wanna say something? Okay, good. So there you go. Okay, quickly, those who haven't done it, quickly complete your gravity. Here it is. It starts from here. A force that pulls things towards the center of the earth is gravity. For example, if you hold a pencil and let it go, what will happen? It will fall to the floor. वो नीचे गिर जाएगी जमीन पे. Why? Because of the gravity. अगर gravity नहीं होगी, अगर force of gravity नहीं होगी, तो the pencil will start floating in the air. है ना? ये होगा. और same as happened to us. अच्छा जी, quickly, those they haven't done for them, yes. अब यहाँ से मैं I'm start writing the frictions definition. So you can copy down that as well. Those they are raising their hand, they need to wait for a while because I have to complete this and then I'll give you a chance to ask whatever you want to. Okay? अच्छा जी. अच्छा.
Spike, you want to ask me something? You need to wait. Okay, speak up, Spike. इसमें बोला था मैंने ना मोशन वाला नहीं करा था. पिक्चर ली थी कर? ली थी ना पिक्चर? आपकी आवाज सही से नहीं आ रही. Yesterday you took the picture of the screen. हेलो. कल पिक्चर ली थी स्क्रीन की? हाँ ले ली थी. तो कॉपी क्यों नहीं किया उसमें से? And you haven't submitted your quiz as well. करूँगा. अभी तो ग्रेविटी का लिख रहा हूँ. तो कल घर में क्यों नहीं किया था? अभी Okay, जो हमारा फिलहाल. Okay, fine. Okay. What you can do is today you have to complete the whole work. आप force की definition complete करके अपने पास एक जगह copy में लिख लें. Then the motion, then gravity, and now friction. Okay. And you haven't attempted your quiz जो मैंने आपके साथ link कल group पे share किया था. Fine. I got the responses of many students, but I didn't get yours. Okay. जी अब्दुल्ला. ये सबकी आवाज पियानो की तरह आ रही है. ओके हाय बेटा, अगर मैं इस वक्त अभी आप बस एक काम कर लो, ये डेफिनेशन लिख लो, देन मैं अपना दोबारा से रिकनेक्ट करूंगी तो इट विल बी मोर क्लियर टू यू. ओके, मैं जल्दी से क्विकली आपको एक ये डेफिनेशन दे दूं. ओके अच्छा जी, वेट अ मिनट. या ओके वेट. So here we go. Friction is the force that occurs in rubbing of two objects against each other. Okay, and it slows down the moving object. Friction is the force that occurs in rubbing of two objects against each other and it slows down the moving object. Friction क्या होती है? Many of you have वो टॉय कार होती है ना जिसको हम फ्लोर के ऊपर या ग्राउंड के ऊपर रब करते हैं, उसको हम वी पुल दैट बैक. पहले हम उसको पीछे की तरफ पुल करते हैं और फिर एकदम उसको छोड़ देते हैं. डू यू हैव दैट कार? वो होती है ना जब हम दो चीजों को एक साथ रब करते हैं अगेंस्ट ईच अदर, तो द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन प्रोड्यूस, उससे क्या होता है? इट मेक्स थिंग हार्डर टू मूव. ये चीजों को मूव करने में भी स्लो करती है. ठीक है ना? फ्रिक्शन. ओके, द एग्जांपल ऑफ अ फ्रिक्शन इज, Talisha again, she's gone. Not only me having a beta internet issue, many of us are having a internet issue. I don't know, हमारे यहाँ problem ही चलता रहता है. Okay, let's see. For example, a sledge is easier to push
on the snow than on the grass, because the snow has less friction. फ्रिक्शन बेसिकली क्या करता है? फ्रिक्शन जो है चीजों की मूवमेंट को भी स्लो कर रहा होता है. जितनी ज्यादा स्मूथ सरफेस होगी वहां पे कम फ्रिक्शन होगी, और जितनी ज्यादा रफ सरफेस होगी लाइक ग्रास थोड़ी सी रफ होती है, उसके ऊपर कोई भी चीज को मूव करना बहुत डिफिकल्ट होता है. ठीक है ना? और सेम इज द केस विद द जो हमारे ग्राउंड्स होते हैं, जो प्लेइंग ग्राउंड होते हैं, वो भी रफ सरफेस होती है. तो इधर ज्यादा फ्रिक्शन होती है, रफ सरफेस पे फ्रिक्शन ज्यादा होती है एज कंपेयर टू द स्मूथ सरफेस. स्नो के ऊपर अगर हम स्लेज को मूव करेंगे रादर देन द ग्रास, तो उस पर वो इजीली मूव कर लेगा बिकॉज ऑफ द लेस फ्रिक्शन. ठीक है? और अगर हम उसी स्लेज को अगर हम उसको ग्रास के ऊपर मूव करेंगे तो इट बिकम्स हार्डर टू मूव. व्हाई? स्लेज होता क्या है? हैव यू एवर सीन अ व्हीकल दैट इज लोडिंग अ पैसेंजर ऑन द स्नो के ऊपर एक व्हीकल चल रहा होता है जिसको समटाइम डॉग कैरी करे हुए होते हैं, या फिर वो एक वहां पे वुल्फ वगैरह होते हैं, या दैट व्हीकल इज एक्चुअली यूज्ड ऑन द स्नो टू टेक द पैसेंजर्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. वो स्लेज जो होता है हम यूज करते हैं पैसेंजर्स को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाने के ऑन द स्नोई सरफेस. ओके? यस पाइक. मिस आपकी आवाज मुझे सही से नहीं आ रही थी. अच्छा, ओके. अभी आप लोग ये डेफिनेशन कॉपी कर लो, मैं अगेन फ्रिक्शन एक्सप्लेन कर दूंगी. ओके? बिकॉज योर ठीक है. फोकस इज ऑन कॉपिंग डाउन, ना कॉपी डाउन द वर्ड. सो आई विल एक्सप्लेन you again. Quickly, just complete the work. I'm waiting because we have to move on to the Islamiyat work. So everyone be hurry. Are you all done? Yes, Salishba. Very good, Abdullah. You have done. Yes, Salishba. Teacher, I don't have done it. Quickly complete your work. Okay? Quickly. Think about we are in a school and our block is about to over. And we are having a off time after this. तो जल्दी से काम कंप्लीट करना होता है ना. सेम. यस अब्दुल्ला. मिस इसके बाद कौन सा सब्जेक्ट है? इस्लामियात. अच्छा जी, let's have a look how many of you completed. Raise your hand those they have completed. Fatma, Rehan, Ehsan, Hiba, have you done, dear? I can't see the faces. Why?
Hello, everyone. Yes, Maheen, what you want to ask? Hello, Maheen. Speak up. Ishal, have you done? Raise your hand. That's all I got to know you have done. Who is this Samsung Galaxy and Zaina Beta? Are you all? Achha ji, have you all done?